Ag make a great mix called Scoil agus turquoise. Hasá. Is bra am an trá. Hahan sé an nuair a bhí deothar ag an trálam agus nuair a bhí mé san isceile má bhamí agus má daddy. Is mála a dhéanamh caisleáin ganamh. Can spéiclí gréine ag an trá. Is me sé Liam agus Cruthaím. Is me sé Francis agus Cruthaím. Is me sé Amelia agus Cruthaím. Is me Olivia agus Cruthaím. A raig liom go dtí an trá.